Dito kami sa Diwata, Paris Overload. Ayan, ang daming pila. Ayan. Ayan. Kita, picture na kayo kitang Diwata. Oh, picture kita Diwata. Dali. Dali, picture kita Diwata. Dali. Oh, mana ya? Oh, 1, 2, 3. Smile. Wow. Nandito kami sa Diwata, Paris Overload. Hanapin namin si Diwata. Ay, takarintam. Baka nagluluto! Lukluk tapa kayo eh. Yeah, pwede ba? Kaya pwedeng... Pangingis. Oh, ang dami oh. Mayaman yun. Oh, baka nandiyan si Diwata nagluluto. Mayaman yun. Ay, iwan na kita. Mayaman pa rin. Kapampun kita. Kasi di ba malakas na kumain? Wala naman si Diwa.